Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhna. Ihurian itu hatta. Terlalu mau bimai diamang dainang na mengikuti kebaktian melalui live streaming di Bagasa Sadarion. Tapasada maruhata, tapuk kama pasaurat rotuata marhite-hite ede nomor 10 ayat sada dohot ayat na paduahun. Hite-hite gua ni debata ama, dot gua ni anak ta Tuhan Yesus Kristus, dot gua ni todi porbaria, na tumo palangit dot tanoon. Amin. Songonod dari Tuhan Yesus, lehonon ni amamuna na di banua gejangido, todi porbaria tu akka namang idohosa. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami na di manuang ijangi. Useho matodim na badiay doho tabistaran na siyakko tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiay di tonga-tonga ni hamion. Leo mahirasin roh di hamin aposom majamitahon hatam. Asalam pita jala lam gada huriam na badiay. Patok tong mahuhutro hanami manguluiho saat ro di ujung di bagasan haporsiaon nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangi hokau ma patik ni bata di minggu tadi bagian sadarion ima nasian patik paopaton dohot lapatanna. Patik paopaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui. Dinaono mari maulah hamuna sa silamu. Alayang ko ari papituhoni. Ari paradianan ni Jehovah de batam doi. Dang jari ho mangula angko dinasadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahamu, rodi pangisi ni hutani halak pe, namang ibati hutam. Ai di nono mari do di toppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi, madariya de bana di ari papituhoni, di baheni do ubahin di pasu-pasu de bata Jehovah, ari pada dia nanai, jala di parbadiai. Dia do lapatani, odo. Ikon dihabiri rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asaunang tois rohatta diajar nasian hatani di bata, ikon badiado hatani di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta, tumangihun dohot mangguruhon, atong rak mangidogo gameta tutu hatta di bata, lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan di bata, saya pargugoi mahami, mangulahon nahobar tu patik ni. Amin. Tapauduk marwata, lama no poti dosat tanah gudang itu ada upani debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami perguguna suatu dosan, para sirohami dahami nadangolon, narodohami tu jolom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahata dohami tubu, jaladang adong hapor siau di bagasan rohanami hian, saluhut dohami mandimpil sian akka dalammu, masai gudang do pangalosan nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, jalani dengan dibasam dohot di asin di roham. Sayunang paingot-ingot dosa nami di haposan nami dohot di pangalosion nami. Sayungot mahami hubar tu asin di roham, dohot dengan dibasam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
baga-baga ni debata taringo tu hasasani dosata. Roma hamu au asa mengulu terdimuna ninna Tuhan Jahuba. Tung surarara dosa muda songon abit bunga dap-dap botar dohai nokku songon itak. Nang pirara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Hasang apa ma di debata anda digijang. Amin. Mare Demida. Sadar
epistel di minggu tasadarion imana nenet sian Yohanes 5 mamuka mesian Yesaya 1 ayat na besiahon tajahama masikat sorin. Namar sahid di Baridian Bethesda. Salpuni adong ma pesta ni halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Marpahedo di situ rob halak nahasitan na mapitung nasarion na tiarapon akan apa may mahon hagugusang ni aiki. Alai adong masa halak naung 30 tahun lileng na marsahid. Jadi didok na marsahid ima mangalusi ibana. Iya le Tuan dang adong parhuaoku na manugu au tu paridian na dihagugusang niya iki ay mandokrodo pe au nunga di julani na asingi au mijur. Jadi Victor Sisar majol mai dihidat malagena laos mardalam ma alai ari sabat do toho nasadari olak ni do sahatna martua do akan atu mangion hata ni debata jalanau piopsa. Amin.
saha tidakko maha porsiao tai songon nahina tindakko ni antara saha porsiao di sadok portibion rap mahita merdok au porsia di debat Jehovah iro ama pargogo na suatu dosan na tu mapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debat Jehovah na sasadai iman na tinubuhon si Maria na gabi-gabi si ato di porbadia adorang sohabubuhan iro tuhata na tumaon na bernit di panguhuman silatus nama detar pajal di bana di hau piar silang na tua tu bonotoru dong ditanom na mulak mangulu di ari batuluhon amanai tu surgo lahur tu samun di debat Jehovah amanai pargogo na suatu dosaning disi mai bana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi halat na mangulu dohot namate au posea di tod di perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau pangleha Kristen akan nabadia do dihasesani dosa do dihatai namal do mulak mangul masawud dangi halak nang mate do diangoluan nasora sudah amin udul man. Shalom. Orasma dihita amanami inanami songinang dapo subulung na payhuton parbinggota di bagasan manogoton di bagas coro di tuhata sok sonina hamu amanami inanami na posubulung nang iyanakot nami na mendohoti maritir live streaming salat nari horasma dihita sude tikting na masa di huriata di bagasan minggon minggu ek Saudi 20 Mei 2022 martema mai ditangion debatado jojo ni partigor na parjolo gorni minggu ia gorni minggu tas darion ima minggu eksedi nomor lapatan sai tangihon ma suaraku ale Jehovah pesanan 27 ayat 7 na paduahon paujakon pelantikan pengurus seksi-seksi Banjar-Banjar periode 2022-2024 dohot panitia tahun kesehatian pesta gotilon dohot ulang tahun ni garejata na pa 57 tahun di tahun 2022 sadarion minggu 20 Mei 2022 di permingguan pukul 7.30 saut do patupan huriata pelantikan tu pengurus seksi-seksi Banjar-Banjar periode 2022-2024 dohot panitia tahun kesehatian panitia pesta gotilan dohot panitia ulang tahun garejata na pa 57 tahun 2022 na patuluhon ruas parguru mamuka sadarion minggu 20 Mei 2022 nunga di jalobe gabe ruas parguru di huriata jala jolo marsiajar salilingna 2 bulan ima keluarga ni amata Pedrico Samuel Matondang inatai Mika Tania Valencia Buruna Pitubulu dosada dan bawa naro sian gereja Betel Indonesia maringanan di jalan Bintaro Permai 2 nomor siabe masuk Banjar Bintaro Kodam Depsos na papaton syukuran inahanna HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Selasa tanggal 21 Mei 2022, mulai pukul 10.30 saat tuna sidung, maringan di Sopo Bulun menang Sopo Marpikir HKBP, Jalan Damai nomor Sada, Pulau Gebang Cakung, Jakarta Timur. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, patu pahon acara syukuran inahanna Distrik Walu DKI Jakarta, tema. Sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Filipi 2 ayat 2, doa subtema, innahana mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Pinangidoma tu inahanna nihuriata, na mendaftar asaro mandohoti acara syukurani.
na palimaon pertanyaan bajar manang kebaktian sektor. Di Patupa di hari Selasa tanggal 21 Mei pukul 20 WIB. Na barjulu di Banjar Rempuat Ciputat, na marjamita inang pendeta jojor berparti di MTH, liturgis situa CHM Simatupang. Na paduahon Banjar Pondok Pinang Pondok Indah di Patupa, di bagas ni keluarga Nyonya Situa M Situmorang, M Buru Pakpahan, maringanan di Jalan Haji Aminah, nomor 20 Sia, Bintaro, Depsos Pesanggerahan, nama Jamita amang pendeta Jeffrey Sitinaun MTH, liturgis, inang situa ka Buru Manalu. Pinangiduma turuas nadong di Banjar, Pondok Pinang Pondok Indah, asaro mandohoti partangyaani. Napa nopon, seksi musik Dewan Marturia Nihuriata. Di hari Rabu tanggal 1 Juni 2022, mulai pukul sia WIB Manogot, maringanan di Gereja Dewan Marturia seksi musik, Patupahon pelatihan vokal tuaka song leader Nihuriata. Pinangido tuaka peserta song leader naum mendaftar asa dohot menghadiri pelatihan ini. Napapituhon pada Dion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 di permingguan pukul 10.30 WIB. Patupan Nihuriata do Padidion Nabadia. Pinabotohon tuakan atoras ni ianak kota nanaing persidohot di Padidion Nabadiai asaro mandohoti dalam mendaftarkan tu situa Banjar Nabe dot melampirhon fotokopi akte perkawinan, akte kelahiran ni anak ta. Jala persiapan baptis di Patupa di hari Kamis tanggal 1 Juni 2022 mulai pukul 10 lalu WIB maringanan di konsistori gereja. Tambahan, Pangapulion. Di hari Senin Marsugut 30 Mei 2022 mamuka pukul siap 10 menang 70 borgin Patupon Nihuriata do Pangapulion keluarga ni Nyonya Dana Marpaung Romandang Borusilain Nahinan. Maringanan di Jalan Taman Lebak Bulus Onom nomor J Onom. Pinangido turuas di Banjar Pondok Cabe Logoso, Pasar Jumat Pondok Cabe Logoso, asa Roma mandohoti pertanyaan Pangapulion ni Mauliatep. Na pasiahon penerimaan guru sekolah minggu. Tusude ruas Nihuriata, HKB Keberan Lama, na berminat. Gabe guru sekolah minggu di Dana Nihuriata, asa mengisi formulir pendaftaran na boleh dapat sian situa Banjar Tabi. Jala dipasa masuk sekretaris di Huriata paling lambat tanggal 15 Juni 2022. Songni matiting nani jahau sia jolon nakana suja hamis sia jolon boy matahja di stensilan nadong di Tabi. Horas ma dihita.
Mare de mahita. Dame nilibata na sumurong siyan saluhut na roha, ima na mga ramuti aka ati-ati dohot pikiran muna. Holad di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hurian itu hatta kita nasa parsauran di minggutta sadarion bohal ni partodiota sian hatan itu hatta nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion imanatar surat di pesalmen biddu 10 mamukkamay sian ayat sada sahatu ayat onom tapay hutihu ma sonon mahatan itu hatta tangiang ni si David say tangi mahasitongan ali Jahuba tangihon ma alu-alukon say tarehom ma pinggolmu tu tangiakon sian bibir na sumarpangaci say dapotan uhum maau sian buhim say ditatak matamma hasitongan nunga didodoho rohaki ditikirho bornginai dilalaho dohau hapeda ngadong jupakko hupopangi doaka pikiraku asa unang mangalaosi pamangaku say marjaga doau di lakka-lakkani jolma si pangarupa diaka pabahenan ni jolma depak hata ni pamangakku say dihut-hut
laka-lakaku do akka bogasmu dang maurahor pangalakaku say hodo hupa juju ay dia lusi hodo au ali de bata say tarehom mapinggolmu tu au tangihom ma hatakon ido sahatna. Diaka na porsea na makanguluhon hata ni Tuhani na madalaton hata ni Tuhani dan gabi madok na somasa besitaonot tibana. Na soadong be arsa ni rohana. Na soadong be pojok ni pikiranna. Manang na soadong be sihol sohononna. Bahkan di pagkatidakonon ni akka na porsea, akka jolma na porsea, lam solhot diri na tutuhani, lam mangulu ibana ko Bartolomo ni rohani Tuhani, laos boydo lam mangit bubuk tumpang tindi si taonon na niya dopan na. Laos boydo gabi suku-suku dia ka rohani jolma wasa tung gabi boy songoni. Na mangulahon na sitong, na mangulahon na denggan, saya dong jolma makasuguhon. Saya dong jolma napasidikon. Bahkan napahata-hatahon. Gabi didok ma jutaddo hacit nguluni sasahalak na mangulu ho Bartolomo ni rohani Tuhani. Alaidang gabi bui alati manang sidalia ni bainon ni jolma gabi dangolo mangulahon na ringgan. Manang dang gumudang na niulanan na ringgan. Gabi di peralat hatay. Gabi di bay ni sidalian. Sialanido hamak kamang do tambak kainan. Dinamangi huton Tuhatta Yesus manuhu silang ido na ikon si paradeon ngulu radi laho mangulahon padohan nai. Namangi hutto nau radi maibana manuhu silangi ninna Tuhatta Yesus si taonon parukilon
dan nagabi dibai sendiri. Alai boy doi muncul diaka nasopanagaman nasopola hinirim asa akana porsea dan gabi songgok be di rohana dan gabi pajutur rohana alanung nggak dianggap saya kemasa doi ala memang tungso di halomoho portibiodo tungso di halomoho sibolisido nasitong ngulu ni jolmai jala makatidak ko kasitongan jolmai di nguluna mangulama sibolisi asa bohama bahenonna markite-kite mangela-ela jolmai asa natigori dibekokon jala nabikohi diusahahon dipatigor-tigor. Hamak kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Molo masa aka nasotahalomohon nasotahirimi ima nama baju rohata alani aka sitaono parukilo pangujunan HP terdok mangulu jala tahanguluhod dohatan itu hani terpangasaho kita do pikirata gugutta huasota akan adong dingoluta dang ahadu nabui terbaik kita ima pasahaton saluhut nai holat tuadupan ni Tuhani ido asa gabe diguari guarni mingguta sadarion eksaudi namar lapatan saya tangihum maswaraku ali Jehovah alai ikut dipaingo memuse dipadumu tutopi ni mingguta sadarion didok ditangiho debatado jauh-jauh ni partigor nah kini saya tangiho majalah ido nagabe harapatta ido nang nata parsita-sita dina jauh-jauh kita tutuhani tadok eksaudi saya tangiho maswaraku ale Jehovah ima nahu pasaha tuho holso nirohaku arsa nirohaku sitaonokku parukilokku ditangihon Tuhan itu alai dan dihalomoho Tuhani tangiang ni sipar tangiang molo sositong molo gabe si pangalesem holat di hata sabing alai dang siar rohana
Ido asa gabe didok topik ni minggu tai. Ditangi hod debatado juju ni partikor. Molo ditangi hon. Laos disidonang diudukon diolohon Tuhane. Ala sudedo tangiang nia kasih pertangiang ditangi hot Tuhani. Tangiang ni perjaga pe badi tangi ho si pareon ni Tuhani itu dah. Soal diuluhum manangdang na pasti ngaboy botot ta alusna sian pihak ni Tuhani. Ay hado dang sadar sa gerombolan rupani na yang bergerak di baga sabor ngilaho manakko tujabuni halak hape Roma sa halak siap panakkoy aldurak sobor tita jolo martangiang mahitabain na. Bawa apa penun di Tuhani manangi hotangiang ni. HP didok ditangi kon debatado juju di partigor. Ala si partigor do debata. Akan na juju tiba na pe ikon do tigor. Hati gorani ima na pinasaha na pinabuhan ni si partangiangi dang sian bukado dengan ni kalima na ditangiangi bukado intonasi kalima na dinamadok tangiang nai dijuju nai pangiduan nai tutuhani. Ayah dong do kaya si pertangiang amat tahun raja adat lah gabi maru pasai tangiangi baduh lah tangi manangi akon mangap perupani ba ima li Tuhan si titik mani sugopa inna rupani ala dia ala dihaso malani dan nama dok kita salah dang alai meragam di aka cara doh isi ni tangiang di sepertangiang persoalan na hola sada do si tong do tigor do sian nasarohana do itu persoalan na bamanang dawa apa rupanya nama rede itu adalah urusan pribadi seseorang. Bamanang nasabil marede pe mana namar tangiangi ay buta salah honok kita ala itu tu rikodo jaga honon ni sasahalak ayang go tangiang pribadi do pangiduan da juju na tutuhani baboy do honot ta urusan na dilomona alai anggona manguluh tangiang nagabe perwakilan iba manguluh tangiang di sada punguan benaing do ikon jamot ate ikut jaga honot tudda unang gabe tangiang niba tangiang nanidok termasuk deui tangiang nidongan alahitan na manguluhon aso nang gabe partu Tuhan ay boy do ditikolan nama dok piala dia ala ot tangi taringot ditangi hot Tuhani do ido sari dok tangi martangiang ay boy do hola di pertama sahali ngapitor tertutup do ngam mabigi martamiang mahitain na dangolo jolma pipit do udu si majujung na babuasay na nama nang mabetangiangon
Ay so binoto man ang nahaparsurom mo. Ay na binoto tangiang doin na. Sadar apa tidak sadar, jujur doha kamang doh tamak kainan. Hita madok martami yang mahida. Dan dong labatan ni. Alai ahado. Ala kata dasar na didok. Jujur tatutuhani. Tangi humma ale Jehovah. Tangi. Ido saya dok tangi yang martangi yang mahita. Masih tangi-tangian. Makatai kita jujur tutuhani, itangi hot tuhani. Makatai Tuhan itu kita, tatangihon. Bau nak kolak kita tong dah. Bamolo kita martangiyang mangidu si pangidu tutuhani, benaing saiko ditangihon. Iya Tuhani makatai itu kita. Padok Messi inana deba. Alang-alang so diperduli hor rupani. Alayang go Tuhani ditangihon. Jadi boido sabil tapahatu sama kamang do tamak kenang dipadohani. Agudang do nok somal. Baim matamiangi inna. Siya kata dasar tami. Dangadong. Ayang guna julu di ulaun hasipili biguon ulaun pamilya dui ditikki so marugamo do pehita ditikki agama suku do perupani agama primitif alai natakas tangiang ala parpesal me pediturpuk tahun tung takas do di parhatopo jala dihanguluhon ibana. Ia debatanan di tadda jalannya ni haporsian nai. Totong doi si pareon na tinggil manangihon. Tangiang niya kasi partangiang. Daksongo jolma, hita jolma hamuak kamang, dotamak kainang. Dak kaya Tuhani, ditangi hodo alay masuk kanak keluar kiri. Jaladang adong kira padokan, padok Messi. Ah, nasodo honom. Molo pe, tadok tangi yang ni parjaha pe, ditangi hot Tuhani, jala dierga hot Tuhani, lapatan na. Ama anguli ni tangiang neon. Iko paubaw nyom marohana. Iko denggam mani anon. Mangula matod din Tuhani. Lahu mangubang uluna. Ala dia. Pamarar ni debata. Dingulu ni hitak kajolma. Najujuti bana. Diragam manang doho dibalgani hakurangan doho asdo sauta dibereng debata do dakolan uli ni tangiang dirupar duru tabo ni nama katai madok alai tuntakas do parjolo didadap debata dirokan ni jol masih partangiangi tohodo si tongdo tigordo tung margugudo tangiangi molo dihaburjuhun punya kuasa jujut tatutuhan idang mariswang dia kaholso ni rohata dia kaarsakta ay buido di bagasan arsak di bagasan holso nie bason nie dehon
Alai di bagasarodo pikiran. Dalan do ilaho pasahat to tutuhani. Akka holso dohot pojok ni roha dohot pojok ni pikirata. Napigari na salpu. Adong do na sangat menarik. Luar biasa punguan lansia. Nakebak tiap padang. Na tu suka arah suka bumi. Aina swadong. Holso arsak doh si taunon niya kamata inata opung duli opung buru lension padong duda padong do alai hola sahat di si ay so ay bukan mai do torokna ayong do 70 lura baba hola sahat isi ba pitor marebas no makuling kiboton wala sata mi doho inata ngetar bigi akamata inata namarlas ni rohon beh doho tu si birong-birong pesahat itor narohaku adiga mo na yang muncul lagu na berjudul si botar-botar naraku nanang dohonon yang mengasingkan diri dang naswadong arsak, dang naswadong holso, dang naswadong rupanya kasih taonon pojok ni rohado pojok ni pikiran. Alai boy do disi di bagasa parsaurani dinikmati parsaura di bagasa Tuhani boy rupa dia gabung padom oleh hati madi oleh Tuhan sok na lubang rohado pikirakku. Balai dong mula siani kembali maki habitat semula. Laos marsi telepon ma marwea adigam mahita muse lawin na rupani. Ba memang di bagasan holso arsak boido rupani laos di bagasan kebersamaan dalam sukacita bersama saudara-saudara kita boido igabe tarasahon mengubati roha doho pikirata sahik ni roha doho sahik ni pikiran meragam cara di bait Tuhani di ala di baga seperti kian di dia be na boy do kita jauh-jauh dan adong dibatasi ikut disondo ikut jam sekian kapanpun ala memang ikut hola pajun alu-alu Masuara ko Tuhan itu na boy terbaik kita di Portibion. Ragam ni akan natadopi. Haci roha di bain, haci rohata di bain dongan. Ayo kan. So tung gabi merdosa hita mengadopi ibana. Taja par pesalmen. Ima si raja si David di Turpuk tahun. Totong do mangihut bogas munin. Roha pikira pamangaku nang terpasi. Alani haci ni nabi nani si Saul tuau. Di boto hodo ele di bata. Dan gabi merdosa, dan gabi adok kahurangan, dan gabi salah kumain. Bayi itu tuh. Saya dihasugo si Saul ibana. Alai Roma si David bay pilti marupani hasapin naon bamenak ede itu ita budo be nakson itu hamuak kaina mulat terhirason na cemberut manang nagabe mangamuk-amuk amat tejabu itu redede hamu mak ede rupani
Ba manang na dia berupa ni noni ba manang na moh rohana man na dia sia dia rupa ni kan. Bebetar ni tor ni di jabui. Itu alai mulu lam dia lo belam moh di. Alai itu tu di bagai satangi yang masih dia bagai sebulus ni roha itu dah. Ayalana dipakai di batado huasona marhite pamilti ni hasabi ni si David ditikisiboliso si Saul hola dipilti ibanay pitormenak sonang badung sai kembali ke habitat diopok muse nangi takut bahkan nang dibunuh alai dakya di balosson si David. Saya dong do kesempatan di ibana laho pahabiso si Saul dang di patupa ala dia ala di boto ibana do dang khobari tu lomo ni roka di debata. Bado hita ulaning molo hatsi rohatta di bedongan. Bado ulaning molo pola idok dongat tu hita hata nasopatut. Anggoirai tergores sudah di bagian sarrohat tadi. Bahkan olor lagabi didok. Tunggu saatnya. Hope kokopok menang di dia. Inna rupani. Kebencian dibalas dengan kebencian, akhirnya dendam berkarat. Boido gak bilang fatal. Ternyata molo sai ni pamiat do ju ni rohai kebencian ni hati-hati amanginang bisa berakibat fatal. Itu saja terjadi rupani akibat kecemburuan boy sampai mago hosani dongan. Ala dia dang boy dikuasai diri dang dikontrol. Saya disimpan bahkan dipelihara disiram ditabor-tabori akhirnya berakibat fatal. Alai dia kemangadupi si songoni sada panugunuguon nabi naini sian pangalaho siap pabahenan pakatayu pakatidakonon ni ima si David diturpuhon molope meragami dia na melatar belakangi mabay susah kita mabay marsitaonok kita nangin na binenidongan di jamotton namang dotta makkenan so tunggabe terlibat kita tu bagasa dosa mangihut tu pangalahonay bahkan molodidok haci roham mamasu-masu mahotu ibana asa dia asa gabi mangasahon na sini rohani Tuhani gabi di pasahat pasu-pasuna na gudangi tuhita sa diri. Amen. Martang yang mahita. Mauliate madihuali Tuhan dihatami nung makatai tuhami marhiti-hiti pagkatidakonon ni naposomi si David tung dihanguluhon ibana do haporsyon na marado poko jala sungoni manak kami oleh Tuhan naing ma huhanguluho kami hatami haporsyon nami tuho asa totok kami mardalan di bogasmi di hatami
di lomo ni roham. Asa diganup pajawon nami, tangiang nami, tigor hami dia dopammu. Ali Tuhan, nang pe gudang akan amasa, nama bain marsak, nama bain jut rohanami, mabain marukil marsitauno kami. Alai di bagasakoto tong hami manahan, jala dan gabe adong nasohobar tulo moniroham di hata doho di pabahenan nami. Di bata Jahuba, di bagasan guarnya nakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Laos di bagasan Minggu Sadarion, di patupahuriamdo, ima pelantikan tu saluhut aka ruas ni huriam na pinilikmu na sinurum rap dohot akan apa sempar haladum makkubasi di tongan ni huriamon. Ima pelantikan panitia tahun kesehatan ulang tahun ni huriamon napa 57 laos udut pesta gotilon di tahun 2022. Songoninang dipelantikan pengurus seksi diganup Dewan Natolu Koinonia Marturia Doho Diakoni. Songoni manangali Tuhan di pengurus ni aka ganuk bajar di periode tahun 2022 satu 2024. Ali Tuhan homana pasauton na patuluson jala molope nong takas di pajongjoko na sida makobasi ganup ulaw ni di bagasang Minggu Sadarion. Homale Tuhan na maparguguyhon na maparbisuhi na sida molo ditiki jupa aka si pikiran si holsohonoton songoninang tumangihon hata akan nasopatut ragami ali Tuhan naikon siya dopan nasida alay ali Tuhan di parsuromi hobar dia ka ulaw nasida alahodo ali Tuhan na mamilit na paujakon ho na marsuru laos homa le Tuhan na maparbuhali na sida rap dohoto mana sida le Tuhan laho mangula ulaw ni asa nang pe duk jalamaul alaho na mardongaton na sida neang dehi jalasahat tutujuan di bagasan ulup-ulup doh las ni roha lam martabba malituham marsangap guar munabadiyay martabba bilangan niya kana porsea martabba
hot tuguni aka hapor seon di tonga-tonga nami di parsauran nami di tonga ni hurion. Ali Tuhan nang songoni saluhut ruas ni huriam diaka na di bagasan parsahiton Nyonya Baktiar Hasimajutak Rinta Emer Boru Sinaga Nyonya Ruth Maria Asima Boru Siahaan Krisin Siturus Yanak Sekolah Minggu Nyonya Dr. Andes Spesi Hobbing Rosintan Boru Manurung Situen Senior MH Si Hobbing Nyonya Nelly Frida Siagian Boru Lubat Tubing Dr. Andus Iwan BM Tampu Bolon Sahat Napitupulu Nyonya MH Tabunan N Boru Simajutak Nyonya Hutahayan Helmina Boru Siagian Ridwan Irianto Situmorang Nyonya Butar-Butar Saur Mas Dilina Boru Sirait Doh akan nasotar guari hamil Tuhan manang di dia penasida di Jebu manang di rumah sakit nang songoni siat tonga-tonga nami di parsauran nami di minggu sadereo di bagat coroon. Homali Tuhan, napahipason nasida mangasahon asni roham. Atau ngali Tuhan, sah di homangulu nami, hola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta, mared dehita, laos di somma hita, pasahat papungu pilihan. Tapuji matuhatta, mared dehita. Salma Boros Mahoganupan
dihamuna akamanami do inanami hanggi pinaribot sah mahita ima tu acara pelantikan panitia tahun kesehatan HKBP di tahun on dohot ulang tahun huriatta dohot pesta gotilon jala losongoninang pengurus niganup seksi dohot aka bajar ditongani huriatta taparadema rohado pikirata di pelantikanon parjuluma tapuji tuhatta siap bukit deta aleso adora sumarede hita otomatis menon hamuak kamang dot tamuak kenang parjuluman non di langgatanon di tangga na parjuluhian masih ada perdohot tami ima panitia tahun kesehatan dungi urutan napa dua hon pengurus seksi akka ketua ma songoni dohot pengurus bajar selebih hinai hamok kamang dot tamok kenang tong malam memereng tempat kita buih ma hitan no jong di tempat tabi alai anggo jolonan no panitia ima panitia tahun kesehatan asa panitia inti orang lebih onom halak boy manon laos jong di joloon ditiki marede hita asa boy pitor hobas sita hamok kamang dot tamok kenang asa boy tung kematita ima di partikiata tapuji matu hatta marid di mahita.
Mana suruh mengangkat isi? Acara ini ada. Aman. Sudah juga lo kamu udah jual acara ini dengan ke situ. Ada. Oke. Dihita saluhutna hamwak kamanami do inanami. Sa mahita tu acara napa dua pajuun. Terlumubi tuhamuna akamanami inanami. Hanggi binaribot sian remaja na po sa bulong lison asa buima masyalusak kita kabar tua acarai molo danganong tatiop buima taida di layar pajuon dungi hubigima suara ni Tuhani namadok ise do suruhonokku jala ise pardalan nami jadi nikuma atong lau mahamu tulia portibion jami tahu kamu mabarita nauli tunasa natinoppa silakan. Ajari hamu manasida mangaradoti nasahata naung hupatikot tuhamu ai idama sai na dong anakku dohamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasyanganom tabigima majaha surat keputusan ima diakamata inata na jongjong nuaing di Joloon pinasahap matuamang sekretaris Huria. Shalom. Oras madi tasalutna. Hujahon hame ma SK pelantikan Imana Parjolo panitia tahun kesehatian ulang tahun ke-50 itu Pesta Gotilon tahun 2022. Dungi dudukna SK pengurus seksi-seksi pengurus Banjar. Naparjolo, surat keputusan atau ketetapan nomor 101
garis miring 02.2 garis miring 08.07.01 garis miring 5 Romawi garis miring 2022. Pimpinan Jemaat atau Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama tentang susunan panitia tahun kesehatian ulang tahun ke-57 dan Pesta Gotilon 2022 HKBP Kebayoran Lama. Menimbang pertama, bahwa HKBP telah menetapkan tahun 2022 sebagai tahun kesehatian dan HKBP Kebayoran Lama ikut mensukseskan tahun pelayanan tersebut. Kedua, bahwa perlu dibentuk panitia untuk membuat dan menetapkan program kesehatian yang berkelanjutan, sekaligus juga acara ulang tahun ke-57 dan Pesta Gotilon Huria tahun 2022. Memperhatikan hasil keputusan rapat Parhalado dan rapat Huria HKBP Kebayoran Lama pada hari Sabtu 22 Januari tahun 2022 tentang pembentukan panitia tahun kesehatian, acara ulang tahun ke-57 dan Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Lama, memutuskan menetapkan yang pertama, nama-nama yang disebut dalam lampiran surat ini menjadi panitia tahun kesehatian, acara ulang tahun ke-57 dan Pesta Gotilon 2022 KBP Kebayoran Lama. 2. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal 29 Mei 2022 sampai Desember 2022. 3. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan atau ketetapan ini perlu penyempurnaan, maka surat keputusan atau ketetapan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Kebayoran Lama tanggal 29 Mei 2022. Huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Lama, tertanda tangan pimpinan atau pendeta resort Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH. Nama-nama tersebut adalah sebagai Ketua Sintua Hasianipar SE, Wakil Ketua pertama Benyamin Parhusip, kedua Sintua Yansen Pasaribu, Sekretaris yang pertama Sintua Ridwan Ayub Sihombing, kedua calon Sintua SED Tampu Bolon, Bendahara Nyonya J.A. Sitomorang Inang Sasru Boru Gultom. Yang kedua, surat keputusan atau ketetapan nomor 100.08.07.01/5/2022. Pimpinan Jemaat atau Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama tentang pengurus seksi-seksi dan anggota pada Dewan, Koinonia, Marturia, dan Diakonia periode Mei tahun 2022 sampai dengan Mei tahun 2024 HKBP Kebayoran Lama. Menimbang yang pertama, bahwa perlu pelayanan yang berkesinambungan untuk meningkatkan pelayanan rohani jemaat di Gereja KBP Kebayoran Lama. 2. Berakhirnya periode pengurus seksi Dewan Koinonia, pengurus seksi Dewan Marturia,
Pengurus Seksi Dewan Diakonia Huria periode 2020-2022. Membaca aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 5 halaman 71 sampai dengan 89 tentang periode kepengurusan seksi-seksi. Memperhatikan hasil keputusan pemilihan rapat Perhalado HKBP Kebayoran Lama pada hari Rabu 25 Mei 2022 memutuskan menetapkan pertama, nama-nama yang disebut dalam lampiran surat ini menjadi pengurus seksi-seksi beserta anggotanya pada Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia. 2. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal 29 Mei 2022 sampai Mei 2024. 3. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan atau ketetapan ini, perlu penyempurnaan, maka surat keputusan atau ketetapan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Kebayoran Lama tanggal 29 Mei 2022. Huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Lama, tertanda tangan pimpinan jemaat atau pendeta resort Pendeta Jeffrey Sitindaun. Nama-nama di Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu. Ketua Seksi Adrina Suryani Parhusip. Wakil Ketua Victoria Joyce Ruth Siahaan. Sekretaris Destarina Hasitumorang. Bendahara Lam Lasma Rohani Pohan. Seksi Remaja, Ketua Valen Kruska Pandu Hasiholan Gultom. Wakil Ketua Sarah Puspa Indah Pasaribu. Sekretaris Ruth Teresia Sitinjak. Bendahara Ade Rizky Ruth Simanjuntak. Pendamping remaja, pertama Nyonya Sintua Silalahi Boru Situmeyang. Kedua Nyonya Sintua Sinaga Boru Marpaung. Ketiga Nyonya Situmorang Boru Gultom. Seksi Perempuan, Ketua Nyonya Tampu Bolon Tantri Boru Panggabean. Sekretaris Nyonya L. Tobing Rita Boru Nainggolan. Bendahara 1 Nyonya Hutagalung Rotua Boru Panggabean. Bendahara 2 Nyonya Sintua K. Pakpahan Boru Sianturi. Seksi AMA, Ketua Kolonel Dr. Andes Sahat Oluan Pardede MM. Wakil Ketua Dr. Andes Benyamin Parhusip MM. Sekretaris Sintua Refain Pakpahan. Bendahara Anggiat Batubara. Seksi Lansia, Ketua Sintua Dr. Andes Parulian Parapat MM. Wakil Ketua Sintua Dr. Oberlin Sijabat. Sekretaris Sintua Rita Boru Siahaan. Wakil Sekretaris Nyonya LB Manik Boru Panggabean. Bendahara Insinyur Sihar Hutagaol. Wakil Bendahara Nyonya Sintua S. Manurung Boru Sitorus. Pada Dewan Marturia, Ketua Sintua Dr. Insinyur H. Panjaitan Arts SH MH M. Hum. Wakil Ketua Marike Dumaria Boru Siregar SH. Sekretaris Rita Revolusi
Revolusi Lumban Tobing Boru Nainggolan. Wakil Ketua Sekretaris Sintua Insinyur Adong Silalahi. Bendahara Nyonya Sintua Insinyur SS Hutasoid Lita Boru Situmorang. Seksi Musik Ketua Nyonya Novita Nababan Boru Sihombing. Sekretaris Nyonya CH Parapat Boru Tobing. Di kebaktian sore Sintua Yos Simanjuntak, Brean Simanjuntak, Fernando Pasaribu, Lydia Borumanik, Siska Panggabean, Angel Berta Utagalung. Dewan Diakonia. Seksi Sosial, Ketua Nyonya Insinyur Tiur Mutiara Boru Simatupang. Sekretaris Nyonya Sintua Sitanggang Peti Boru Siregar. Bendahara Nyonya PM Sitorus Boru Pardede. Seksi Kesehatan, Ketua Dr. Gigi Silvia Agnes Boru Manihuruk. Sekretaris Erika Boru Purba. Bendahara Inang Marice Boru Tampu Bolon. Seksi Pendidikan, Ketua Erikson Aprianto Hot Mengatur Hutasoid. Sekretaris Ronald F. Butar-Butar. Bendahara Dora Boru Manurung. Seksi Kemasyarakatan, Ketua Desmond Mulyo Parhusip dengan anggota Sintua Insinyur O. Siahaan, Arsasta Sihon Hadomuan Silalahi, Tito Christian Sitompul, Jose Sitanggang, Tri Teguh, dan Satpam Gereja. Ketiga, surat keputusan atau ketetapan nomor 99 garis miring 08.07.01 garis miring SK garis miring 5 garis miring 22. Pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama tentang susunan pengurus Banjar periode Mei 2022 sampai dengan Mei 2024 HKBP Kebayoran Lama. Menimbang 1. Bahwa perlunya pelayanan yang berkesinambungan untuk peningkatan pelayanan rohani jemaat di Gereja HKBP Kebayoran Lama. 2. Bahwa berakhirnya periode pengurus 16 Banjar masa pelayanan Mei 2020 sampai dengan Mei 2022. Membaca tentang periode kepengurusan 16 Banjar, memperhatikan tentang penetapan pelantikan pengurus 16 Banjar, memutuskan menetapkan yang pertama nama-nama yang disebut dalam lampiran surat ini menjadi pengurus di 16 Banjar HKBP Kebayoran Lama. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal 29 Mei 2022 sampai 29 Mei 2024. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan atau ketetapan ini atau perlu penyempurnaan, maka surat keputusan atau ketetapan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di HKBP Kebayoran Lama tanggal 29 Mei 2022. Huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Lama, pimpinan Jemaat Pendeta Resort, tertanda tangan Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH. Yang pertama, Banjar Godung, Ketua Nyonya Sintua O. Simatupang Boru Saragi, Sekretaris Situa R. Sitanggang, Bendahara Nyonya Situa Sitanggang Boru Siregar. Kedua, Pondok Cabe Legoso, Ketua
Sintua J. Tampu Bolon, Sekretaris Nyonya Nababan Boru Sihombing. Bendahara Nyonya Tambunan Boru Simanjuntak. 3. Jurang Mangu Pondok Aren, Ketua Rio Sihombing. Sekretaris Nyonya L. Hutasoid Boru Silalahi. Bendahara Nyonya Sintua Pakpahan Boru Sihombing. 4. Kampung Perigi, Ketua Dr. Andes FPH Sirait MSI. Sekretaris Nyonya Simanjuntak Boru Parhusip. Bendahara Nyonya Rusmala Tamba Boru Sitompul. 5. Pasar Jumat, Ketua B. Purba. Sekretaris F. Sitorus. Bendahara Nyonya Hutagalung Boru Siagian. Tanah Kusir Kodam, Ketua Nyonya P. Silalahi Boru Sitorus. Sekretaris Nyonya SN Aritonang Boru Simanjuntak. Bendahara Nyonya Sintua P. Pasaribu Boru Simanjuntak. Bendi Peninggaran, Ketua Jeffrey Situmorang. Sekretaris Nyonya P. Hutapea, Nyonya CST P. Hutapea Boru Tagalung. Bendahara Nyonya CST Hutasoid Boru Situmorang. Bungur Kostrat, Ketua Michael Sitorus. Sekretaris Nyonya Landia Tampu Bolon Boru Simatupang. Bendahara Nyonya Hutagalung Boru Panggabean. Tanah Kusir Selatan, Ketua Agus Tapo Gultom. Sekretaris Nyonya Lastiar Hutapea Boru Tambunan. Bendahara Nyonya Purba Boru Sibarani. Bintaro Jaya, Ketua Desmond Mulyo Parhusip. Sekretaris Insinyur Prima Tagor Situmorang. Bendahara Nyonya B. Butar-Butar Boru Manihuruk. Bintaro Kodam Depsos, Ketua Sintua P. Nahampun. Sekretaris Nyonya Sintua Nahampun Boru Siahaan. Bendahara Nyonya Sintua Sitorus Boru Siagian. Bintaro Perdagangan, Ketua Dr. Andes M. Siregar. Sekretaris Bob Kelly Manurung. Bendahara Nyonya Sintua TL Aritonang Boru Tampu Bolon. Pondok Pinang Pondok Indah, Ketua Nyonya HR Sitorus Boru Pardede. Sekretaris Nyonya Sintua Eje Sianipar Boru Hutajulu. Bendahara Nyonya Siagian Boru Manik. Ciputat sekitarnya, Ketua Thomson Aritonang. Sekretaris Anggiat Batubara. Bendahara Nurlela Boru Simanjuntak. Rempoa Ciputat, Ketua SM Marpaung. Sekretaris Imoda Tinambunan. Bendahara Nyonya Tobing Boru Simamora. Cidodol Parserahan, Ketua Dr. Andes Benyamin Parhusip MM. Sekretaris Nyonya FR Nainggolan Boru Tinambunan. Bendahara Nyonya G. Pasaribu Boru Hutapea. Natar surat di SK asa jongjongma di inganan nabe. Congonima Huzan Hami SK pelantikan ketetapan. Mau lihat Di hita saluk na hamuak kamang dot tamuak kenang. Song ni dohot sian remaja dohot naposo bulung. Dia kanong digorahon nak kiningan. Guar tabi asa jongjong mahita di inganat tabi. Tau dutima. Acara ta. Di hamauletehon rohatta do tuadopan ni tuhatta. Di saluhut haradio dot harit tahun ni sudi hamu amang inang dohot yanak konnami sian naposobulung dohot remaja ima nagabe pengurus seksi-seksi, pengurus bajar-bajar,
periode tahun 2022-2024 dohot panitia tahun kesehatan ulang tahun napa 57 dohot pesta gotilot tahun 2022 di HKBP Kebayoran Lama. Ay di boto hamudo dang magopo halujon muna di bagasat Tuhani. Amin. Nuaing namanukun maaw di hamu saluhutna pengurus seksi-seksi, pengurus bajar-bajar, doho anggotana periode tahun 2022 saat tahun 2024. Songoninang doho panitia tahun kesehatan ulang tahun napa 57 Pesta Gotilon tahun 2022 HKBP Kebayoran Lama. Naolo do hamu mangulahon ulaw na pinasaha ni Tuhatta marhite-hite kuria na tuhamu sadarion bayan sangap di Tuhatta atong au naposo ni Tuhani pasahat to tuhamu Hupadiri mahamu di bagasan minggu sadarion mangulahon ulaw ni holat di bagasan goar ni debata ama doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho goar ni Todi Parbadia. Amin. Dison hupasahat hamima ima surat ketetapan keputusan eskaon naparjulo sahali tuhamu saluhut ima amanami inanami hahanggi pinaribot panitia tahun kesehatan hupasahat hamimaon ima melalui amang ketua panitia ima hal amang situa hot sianibar. Di son hupasat hami mamuse ima SK pengurus seksi-seksi. Di natulu Dewan Koinonia Marturia Dohot Diakonia. Marhition hupasat hami ma mewakili ma natulu Dewan Koinonia asahamu mano namang mabagihon tu doamuna na dua dewan nari masagyot tu ganu akka seksi. Uduk na musehu pasat hamima SK tuhamunak kamanami inanami pengurus bajar. Jala hupasat hamimon marhite perwakilan mamahema waktu hita tu sahalak mahamu amang inang hupasat hami tu hala amang Desmond Parhusit mau pasat hami. Atong tapuji matuhatta maridihita sian bukede nomor 16 ayat sada tabatulu.
hamu ruas ni hurian itu hatta di HKBP kebaran lamaon. Nuaing nunga jongjong akka dong atta sapor siaw di joloon. Nunga diudukon nasida karadeon ni rohana lahu mangulaon ulaon ni Tuhani. Markite ulaon kepengurusan seksi-seksi. Bajar-bajar dohot. Panitia tahun kesehatan ulang tahun napa 57 hon dohot pesta gotilo tahun 2022 di HKBP kebaran lama. Atong jakon hamu mana sida seksi-seksi pengurus bajar-bajar periode tahun 2022-2024 dohot panitia tahun kesehatan ulang tahun napa 57 hon dohot pesta gotilo tahun 2022 di huriat tahun. Sai saut ma song nani doh na pinangidu munai di pasaut jala di patulus Tuhani pinuji ma debata. Amen. Hudul mahamu. Tapuji ma tuhata marede hita laos jongjong hita saluhutna. Tapasaha mapilian nong tapapungon tudo pani debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut sileo-leo na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na ucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasyak kami pilihan on pati bulon hara jaun muli tonga-tonga ni guriam doho di Portibion. Buhay marohanami markiti-kiti to dim. Asalam mutadahami gudang ni sileo-leon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Markiti-kiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say romahara jaunmu, say saut molomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedariun hangulua siapari, say sama dosa nami song panisan nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
jalo hamu ma pasu-pasu siana matta di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata ma hamu. Di sodakon Tuhan di bata ma buhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan di bata ma buhina Tuhamu, jala di pasor hon madamena tuto di munabi. Amin. Tuhamuna aka amanami inanami hahanggi pinaribot hita na di gereja songni na madohoti ke bakti nomor hiti live streaming. Saluhut na hami hamok kamang do tamo na hamok kenang tu saluhut na hami na makubasi ke bakti am mingguta di Manogoton dan mardaibar hami kena makubasyon pasahat to tuhamuna selama hari Minggu ma amang do tamo kenang jala salam sehat ma tuhamuna saluhut na. Horas madida. Mau lihat, Mak.